Iba tebur tajung ningkongdang, Tsüngrem nem tenüngsang agüja, pa den longjemtsü asoshi, atianutsür, atianu koinaka, ana aser talang nungi, iba tekülem sentep sentong nung atentsü asoshi, sarasadema mena lir. Maneni, ni aser ozü kibong ajanga, Mokokchung Town Baptist Arogo ajanga, Khrista temeim salem nenok ajak den lemsateper. Ni asenok den Tsüngrem o ka yamai azünger. Osang Tajung Luk tapu 6, tekong 27 aser 28ji. Osang Tajung Luk tapu 6, tekong 27 aser 28ji, ni yamai azünger. Saka nenok kü o angartem, nenok dang ni shidi, nenok tsükchirtem dang meimang, nenok sembartem dang tajung benshiang, nenok atak atemer dang moajang, nenok mezüngmeshirtem asoshi sarasademjang. Iba ya Tsüngrem o lir, ni asenok den sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, ni nelar metemsüba, tao nunga ne o ka jembitsü asoshi atentena yangi nokdaka lir. Ne nüburtem koinaka tanela nung tsürasüta pei kidang aser tesem balala nungi iba sentong nung atentsü asoshi sarasadema mena lir. Nai onok ajak moajang aser onok ajak semdangang. Iba mapang ne teka nung bendanga yuja, Nazaret nunger Yisu Khrista tenüng nung tashi ain mishia sarasademer, Oba na mulung sang. Amen. Tanü asenok tamangertemi mapang ajak nung jembiba onük ka lir. Aser item otemji jembiba dak alaka, asenoki mapa küma meinyakteter. Aser item otemji tatok agütsütepba. Ta asenoki tatok agütsüteptsü indang, tatok agütsütsü indang, teti asenoki jembir. Mapang ajak nung, lokti ajak nung, item o ya jembir. Kati ka nem, aipelena lira bangla, tatok agütsüteba, yimjung nung alitsü indang, asenoki teti jembir. Saka jembiba dak alaka, asenoki iba ya mapa küma aiben meinyakteter. Ano temeim, temeim indang asenoki jembir. Kati ka taoba ta meimtepa alitsü, kibong nung, apu ani tsüngda nung, lokti, kiyongkina, mesüra bangla kishikina nentepa aliba nüburtem ajak den asenok meimtepa teti alitsü indang asenoki jembir. Saka asenoki ibaji mapa küma asenoki aiben meinyakteter. Iba jagi asenok tejakleni maor, hawatsü masü. Iba jagi asenok tanela nung mainer, rajang kümdaktsür. Kecha taküm, kibong süshia, lokti süshia, ibaji asenoki mapa küma meinyaktetba ajanga mainer. Anungji, ni tanung asenok ajak dang shinübaji, jembiba dang masü, jembiba tamanger ka dang masü, saka asenok mapa küma inyakba aser inyaktetba taküm ka ka asütsü. Ni asenok ajak den ayongzüker. Philippi tapu 2, tokong 5 nungji, Pauli yamai shia lir. Anungji Khrista Yisu dak koba mulung sentsü liasü, aji nenoktaka liang ta shia lir. Khrista Yisu dak koba mulung sentsü liasü, ibaji nedak aser kü dak alitsü indang Pauli ajungshir. Sürabangla, Yisu Khrista dak aliba mulung sentsüji kechisa ta asenoki bushidangra, Tsüngrem o nungji bushidangra bangla, tatok agütsütetba mulung sentsü liasü. Tatok agütsütetba mulung sentsü. Kodang asenoki Yisu indangji Tsüngrem o nungji asenoki bushidangra, Peteri Yisu indang yamai kuli agütsüba asenoki angutsü. Mezüng Peter 2, tapu 22 nungji. Mezüng Peter 2:22 nungji. Pai temenen kecha minyak. Mesüra pa bang nungi tiyazü kecha mangu ta kuli agüja lir. Temenen ta asübaji Khristai kecha minyak. Tiyazü ta asübaji pa bang nungi mejembi aser madok ta Peteri kanga dang ajanga ajanga kuli agütsüba asenoki angur. Saka asenok meimchirtemi tai makaba asen kümtetdakba Yisu Khrista, shibai asenok menen asoshi taküm agütsü, pa dak meimchiri kechi inyak ta sürabangla, pa kecha tai mali sür nung, pa dak metsü metsüloktsü, pa dak kecha tai mali sür nung, atala, mezüngmeshi, aser külen pa kangkidong nung angenlok. Saka Yisui asenok meimchiri yamaji mezüngmeshia atala tai makaba nung züka merenshiaka, pa bang nungi adokbaji temeim aser tatok agütsüba. Iba indang dang pai tatem tashi inyakba asenoki Laishiba nungji angur. Luk tapu 23:34 nungji, Yisui pa mezüngmeshir aser atalar dang kechi pai inyak iba indangji yangi shia lir. Aser tatsü agi, Oba, parnok dang tai tokang. Oba, parnok dang tai tokang ta Yisui tatok indang, tatok agütsüba indang asenoki Laishiba nungji angur. Aji oda Yisui tatem tashi asenok meimchir alangzüktsü asoshi pai tatok agütsüba asenoki angur. Ano kenü anogo Yisui tatok indang jembidang, Peteri Yisu dang yamai asüngdangba asenoki angur. Osang Tajung Mati 18:21 aser 22 nungji. Osang Tajung Mati 18:21 aser 22 nungji. Kü atianui ni anema tai menera, ni pa dang kuiben tai adoktsü. Aser pai ashibaji ano paisa tenetben ta shiasü ta Peteri Yisu dang asüngdangba asenoki angur. Yisui langzübaji, tenetben daka ni meshili, saka neter tenetben, neter tenetben ta pai ashiba angutsü. Kodang Yisui iba tatok agütsüba indang, neter tenetben indang, Peter dang ashi, ashiko Peter kanga dang aoksa litsü ta ni bilemer. Kechiaser pai lazüka jembiba dak alia, kangaki alia, paibo tenetben ta dang ashi, saka Yisui neter tenetben ta ashi nungji kanga dang aoksa litsü ta bilemer. Saka Yisui shinübaji kechi ta bushidangra bangla, tatok agütsübaji, tatok agütsübaji, züngdangteta agütsüba oset ka ama masü. Saka Tsüngrem chir ka dak, iba ya teti sübua alitsü indang pai jembisüdi ta asenoki angateter. Tatok agütsüba nungji, Temoatsü jenti lir. Tatok shirnoki agütsüteter. Tatok agütsüba nungji temoatsü jenti asenok den teti lir. Dawidi Saul chuba dang tayatok. Mezüng Samuel 26, tokong 6 nungi 9 nungji asenoki züngrabangla, tatalokba ka asenoki yangji angutsü. Sauli Dawid dak tenük yok, tenük yok tetezü, tenük merem, aser külen pai Dawid chuba tepsettsü asoshi arishi. Dawidi pa tepsettsü asoshi maongka angu. Saka Dawidi tatok agütsü. Saulibo pa tepsettsü asoshi arishi. Saka Dawidi pa nem tatok agütsü. Koda asü, ken anogo Dawid talongtsü ane, Saul chuba talongtsü anena ayu. Aser pa atiara nokona ajak süngdaka ayu, aser külen tasü ama pa mejanga liasü. Iba mapang nungji Dawid jamirtem aser parnoki ngua, jo, tsükchir sangdo, tasü ama mejanga lir, anungji tanü mapang tajunga tepsetang ta Dawid dang sangoktsü. Saka Dawidi kechi asü, Tsüngremi mezüja shimtetba nisung ka dak teka mayirgo ta pai süngdama tatok agütsüba asenoki angur. Ashiko, asenok ka asenokbo tanü mapang tajunga arung, asenoki atanga dang tepseti ta süra tepsettsü. Ibaja ana nung lir. Saka Dawidi, ya Tsüngremi shimtetba süng ta tatok agütsü. Iba tatok agütsür külenji kecha talok, Dawid yangji matem, pa chuba menden tashi pa atuba asenoki angur. Anungji, tatok agütsüba nungji temoatsü jenti lir ta shiner. Anungji asenok ajaki iba ya mapa küma, metemer metemer na tsüngda nung, kiong kidanger tsüngda nung, aibelenba meteta aser memeteti, kechi mapensabatem lir, tatok agütsüteba, asenoki yimjung apu la asenok alitsübaji tongtibang masü na. Aji oda asenoki agütsütetra bangla, yamaji asenok taküm nung, kibong nung, asen lokti nung temoatsü jenti angutsü. Ano reprangdangra bangla, Yosepi teti nunger dang tayatok. Teti nungeribo pa kanga dang mezüngmeshi. Aser pa atala teti jembia ano ayok. Saka pai tatok agütsü. Aser külen yimjung apu ala. Kodang tatok agüja yimjung apu ala, tebu den külemi par kinunger ajunga, Yakob chir ajunga, luagi Goshen lenden nung, temoatsü ma nung, jangratema parnok aliba asenoki angur. Ya danga kecha ya masü, tatok agüja, Yosepi tatok agüja, par kinunger tsüngda nung, yimjung apu alaba ajanga parnok tasoshia aliba asenoki angur. Shi nunga temoatsü lirko, tanela nunga temoatsü lir. Saka tanü asenok dak iba ya makaba ajanga, asen lokti mainer, tanela nung rajang akümer, hawatsü masü. Aji oda Yosepi tatok agütsü. Pa dak iba mulung sentsü liasü. Iba shisatsü liasü. Anungji, shirnoki pa anema mapa inyaker, anema mejembi, aser tatok agütsü. Iba jagi pa chuba menden tashi atuba otsü, asenoki Tsüngrem o nungji angur. Tanabuba nung, temeim. Ni mezüng okila nung shia aliba ama, ashiba ama, asenoki teti meimtepa alitsü indang jembir. Lokti tetet koiben lidir, ajak nung iba temeim akatsü indang asenoki jembir. Saka temeim mapa inyaktsübaji, jembiba dak alaka asenok mapa küma meinyakteter. Tanü asen taküm nung, lokti nung, kija aser kibong nung, iba temeim agi asenok anünga lir. Iba temeim nung kanga dang adok sensaka kümogo. Iba indang, iba temeim indang, Yisui jembiba aser inyakbaji, Laishiba nungji asenoki reprangdangar bangla, ni koba Luk tapu 6 tekong 27 aser 28 nung, ni koba tetenzük nung züngogo yangji. Tsükchir ranga meimang, sarasademjang, parnok moajang ta dang shia lir. Anungji, tsükchir dang meimtsübaji kanga dang tasak lir. Saka asenok dang ibaji meimtsü aser parnok danga moaja sarasademja, temeim mapa inyaktsü Tsüngrem o jagi akanger. Ano Yisu Khristai pai inyakba mapatemji reprangdangra bangla, nüburtemi na temenena ta züngdokba taküm, nüburtemibo ochi ta nung indang ajuruba jembitsü aji makizüktetba takümtem pa mapang nung liasü, saka parnok dang yao, parnok mulung seneptsü, aser kü den parnok den külemi chiajang. Iba jagi parnok renemtettsüba asenoki angur. Ano, tashidak tapu balala agi, kongshitsü makoktsüsa, tashidak tamajungi shiranga alirtem purno ajak den, pa yao aser kongshi, aser parnok nem taneptsü agütsü. Nükpoker, tsüngtsüker, pai tenük lapoktsü aser jajadaktsüba asenoki angur. Item mapa jagi, item temeim mapa jagi, pai iba lima nung, iba temeimji yangadoktsü. Aser iba temeim jagi, asenok nokdaktsü indang, pai ibaji sayu. Iba temeim nungbo, arla mali, arla, tetezü, tanak temesüng, tulu tila, takar sensaker, nükpoker tsüngtsüker, kecha tebendang maka, iba temeim nungji kasa meimtsü aser kasa iba yimli jagi yangertsü, pai asenok nem angatetdaktsüner, aser iba temeimji asenok nem lidaktsüner. Nokinketer Napoleon asenok ajaki meteta lir. Pai yamai o ka shia lir. Aser ibaji Alexandria-i anir alima nung nokinketer jenti alima tashi nung amendaker yimli aika yangergo. Aser ni ya yamaji yangergo. Saka item yimli ajakji koba alima tashi nung dang ajendaker yanglu, item yimli ajakji parnok asüba den külemi item yimli ajak tatembang kümogo. Saka Yisu Khristai koba yimli temeim nung tenzük, tanü tashi iba yimli noktangtsü makoker. Aser iba yimli asoshibo taküm agütsür ano million aika iba lima nung lir ta pai kuli agütsüba asenoki angur. Tanü alima chuba aikati iba temeim nung amendaker yangerba, Yisui yangerba yimliji anokshija samatsütsü meranger. Saka Tsüngrem o nung shia aliba ama, tasüba süküm ya iba yimli ya makoktsü ta shia lir. Anungji makoktsüba yimli. Anungji alima tashi nung ajemdaker yangerba yimli ajak samaka Khristai temeim nung yangra toktsüba yimli koba lir, iba yimliji tanü tashi noktaka lir. Aser ano iba yimli ya tasüba süküm ya makoktsü. Ibaji ya ochi o lir. Temeim adianutem, tanü ni shinüba baji, temeim mapa inyakdi, tatok agütsütepdi, jembiba dang masü. Saka asenok temulungjang nung aser taküm rangben agi item mapa ya inyakteta asenok taküm, na nokdakba, na jajaba, aser ne kiyong kidanger, jaka tesem balala nung alir ajak den iba temeim mapa inyaka, tatok agütsüba yimjung apu alatsü asoshi ajungshir aser ayongzüker. Tanü asenok aikati tejembi dang jembir aser meinyaker. Temoatsübo jenti akiner. Tanü asenoki kanga dang jembiba o kaji, temoatsü mali, asenok kanga dang telung ya luba indang jembir. Saka temeim aser tatok maka. Jembiba dak alaka mapa küma maka. Anungji arungja ta ni shiner. Arung, asenok ajaki iba mapa ya ajemalu asen lokti, asen kija taküm kibong ajak nung yangerdi. Aji oda süra bangla, temoatsü kotak tashi ajangzüktettsüsa asenok nem iba temoatsüji Khristai renemja lir. Anungji iba tangatetba nung, jembiba dang masü saka mapa küma inyakba tamanger Khristan kaka südi ta asenok ajak item o ajanga ayongzüker. Tsüngremi tangashir ajak moajang asenok den sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Onoki jembiba dang masü saka mapa küma inyaktetba kechi sarena nung, jembiba den külemi mapa küma inyaktetba tamanger taküm kaka asütsü. Nai onok ajak den jembi nung, onok ajak iba temeim aser tatok agütsütetba nung nai renemjang, aser onoki pelaseta nai kechi oma inyakdaktsüner yamaji inyaka litsü nai onok ajak den jembiang. Nazaret nunger Yisu Khrista tenüng nung nai iba tekülem nung moatsüba na atenba asoshi tenüngsang ya sarasademer, oba ne mulungsang. Amen.